mynd am dro. Mae'n amser rwan, tra mae'r byd yn llai i ddilyn y llwybra sy'n cychwyn o'n tai. Dwi wedi arfer dreifio at y golygfeydd sy'n drewi o straeon ac yn tynnu'r torfeydd, ond gan fod y wlad wedi cau dros dro, rhaid i'r llwybra lleol wneud y tro. Mae'n amser darganfod hen afon, hen allt, ddydd ar ôl dydd nes dwad i'w dallt. Troedio pafin y dre, fel tan laswell gwyrdd, gweld traciau'r goedwig mor eang a ffyrdd. I ben garn y byddai'n dwad. Fan hyn, copa'r mynydd 5 munud sy'n fawr fwy na bryn. Ond mae bob dim sy'n isio yma fel llun. Yr eifl, garn Bodian, garn Fadryn, hyd llun. Mae Cymru'n lein solat o Eryri i Feirionydd, o'r Wyddfa wag i'r Gadar lonydd, cyn i'r tarth guddio'r gorwel yn niwl ar ddyfed. Mae'r amser i graffu ar yr eithin a'r pryfed, y coed a'r cwningod. Mae yna rhywbeth hynod am ffrio fo draen a rasio gloenod. A phan fyddwn ni heb yn cloi gen y clwy, a phob lôn yn agor a'r byd yn fwy, i ben garn y byddai'n dwad wedyn, i gael cosing hwysa gen y gwellt a'r rhedyn, heb chwennych y copaon sy'n ar draws y bai. Dyd helo drachefn wrth wartheg y cae. Mae modd gweld yn bell wrth sbio'n agos, a'r gerig a briga'r llwybra agos.